Ja. Hartstikke hier. Oh, daar gaan we. Kijk, daar veel kijk. Our pillows are fully machine washable, allergic free. You can use any soap, no stay soft. Kijk nou hier. Meid, de foto's? Wat zie je? Ik zie dit is een miniatuur actief. Wordt ook niet mooi, hoor. Die is alles vandaag. Even meekomen. Maar de foto's? Ja.
Voilà. Morning. Jätte, mooi. Oh, that's quite a big one. Nice. That's okay. I don't have to have so much coffee. Oh. That's it. And then I'm going to make it so it's really spicy. Okay, yeah. Because these are No, I don't. Yeah, I'm just doing some more. Ja, die weten dan alsjeblieft. Ik hou die thuisgemaakte producten. Vind ik zo lekker.